i tano'-ta. Ma nå'i ham i tataotao-ñiha. Fo'na yan pontan hu gagagao hamyo, chachalåni i famagu'on-miyu. Ginen fo'na na gaige ham guini gi tano'-ta. Ma nå'i ham i lina'lå'-ta. Fo'na yan pontan hu gagagao hamyo, chachalåni i famagu'on-miyu. Puengi yan ha'åni, annok i famagu'on pontan yan fo'na. Fo'na yan pontan hu gagagao hamyo, chachalåni i famagu'on-miyu. Gi puengi i pilan i atodok-ñihan pontan, ha li'e' i famagu'on-ñiha. Fo'na yan pontan hu gagagao hamyo, chachalåni i famagu'on-miyu. Gi ha'åni i atdao, i atodok-ñihan pontan, ha li'e' i famagu'on-ñiha. Fo'na yan pontan hu gagagao hamyo, chachalåni i famagu'on-miyu. Yanggen gaige i chamul i matao, taifinakpo' i lina'la' fo'na. Woo! Kao un hungok ennao na bunitu na bos, ennao tåddong nai na sinangan, tåddong na lina'la'? Ennao i bisitan-måmi guini på'go para Fanachu. Ya gof magof yu' nai na ha aksepta i kinembidå-hu, i iyo-ku invitation nai na para u gaige guini para este i espesiåt na Fino' CHamoru episode para Febrero. So, hunggan, guini gi Fanachu, dispensa yu', guåhu i host-miyu ta'lo si Michael Lujan Bevacqua, yan kada mes, kada pulan nai, in kekena'huyong unu na Fino' CHamoru na episode. Sa' para hamyo ni tumattitiyi Fanachu gi social media, hamyo ni sumapopotte ham gi Patreon, fihu in faisen hamyo håfa malago'-miyu, håfa yan-miyu ginen Fanachu, yan fihu ilek-miyu mås Fino' CHamoru na content. Ya gof magof yu' nai na gaige si, so, hunggan, un hungok i bos-hu, ti gof bunitu i bos-hu, ti kalang bos matingan nai. Pues hu kombida mågi si Jay Baza Pascua, yan i bos-ña sen bunitu, sen tåddong kalang i matingan, i apuyan tåsi nai, ginen i apuyan tåsi i bos-ña. Oh, gof bunitu. Ya hagas si Jay nai manaliligao gui' put i kostumbren, i kutturan i manmofo'na, i taotao i Chamorron åntes nai, hagas mamångge' gui' lalai. Buente guaha giya hamyo ti en tingo' ennao na palåbra lalai. Lao lalai kalang ma u'usa para chant. Sa' kånta nai gof annok nai na ennao fino' Españot, lao lalai i taotao ma u'usa mås para anggen mama'titinas hao kånta pat expression nai ginen i mås ansiånu nai na klåsen klåsi. And pues, you know, hu hahasso håyi maolek nai na para bai kombida para este na mes. Ya ilek-hu, you know, debi di bai kombida mågi nai si Jay. Sa', like, 15 åños tåtte na tiempo, meggai bidådå-ña put i spoken word, i poetry, i chanting, you know, yan guaha tinige'-ña ma publish gi poetry journals, creative writing journals lokkue', yan mana'hålom lokkue' i tinige'-ña gi collected editions, lepblo siha. And so, Jay, put si Yu'os ma'åse', hu gof agradesi nai na un aksepta este na kinembida, yan bienbenidu para Fanachu. Ai, meggai, Professor, yo'åse lokkue' na un kombida yu' mågi gi programa. Ya-hu lai bai na'kuentusi put i lalai. Ti para guåhu na bai na'annok, ti ayu na hu kombida hao guini. Ya-hu na bai kuentusi put i lalai yan put i ansiånu yan i mañaina-ta. Ayu i primet presisu para guåhu. Lao para para u na'tungo' nai håyi yu', bai sangåni hao put i estorian tinituhon. Gi fino' English, origin story. Lao ti Superman yu', Jay Baza Pascua yu', gi åntes na tiempo, bai na'tutuhon gi tutuhon. Mapoksai yu' 3 åños giya Malesso'. Ya bai nå'i meggai na agradesimiento para i tiå-hu yan tiu-hu, i tiå-hu Rosario Anderson yan Jesus Anderson, taotao Malesso'. Ya giya ayu na tiempo na sumåsaga yu' gi gimå'-ña guenao, na hu gef tungo' put i kutturå-ta. Hu hungok kada biåhi sa' Katoliku i gima', i tiå-hu si Rosario, ha na'techa i nobena yan i lisåyu. Ya ayugue' na hu hungok ayu. Na hunggan impottånte para bai na'tungo' put i relihon, lao ti hu tungo' håfa mås impottånte åntes na kumahulo' yu' ya na'åmko' yu' esta. Ya ayugue' na hu hahasso i fine'nana na tiempo na hu hasso put i sinangan yan i tonåda gi lengguahi-ta. Ayu na tiempo na hu hungok i lisåyu yan i nobena. Pues, mo'na, i che'cho'-hu, gaige yu' gi KUAM yan Cable News gi åntes, tes, tes na tiempo. Ti kao guaha taotao ma hasso put Cable News lao gaige yu' guenao. Ayugue' na tutuhon i iyo-ku storytelling gi bandan i media. Ya lao fine'nana actually i gaseta gi Guam PDN. Lao ayu na hu hasso put tinige' yan sinangan na put bai na'tungo' i taotao put håfa guaha guini gi isla-ta. Enao na tiempo na hu hahasso put håfa guini gi isla-ta na bai na'tungo' i taotao put i håfa impottånte na para u na'tungo'. Ayugue' na hu na'hålom enao gi che'cho'. Ya åntes na pumåra yu' guenao, ayugue' na hu tulaika i håfa hu chocho'gue lao ya håfa mås presisu kao magåhet i håfa guaguaha gi gobietnu pat i kriminåt ya i kotte pat enao i politika, pat kao håfa impottånte kao i kutturå-ta nisisita para u na'tungo' i taotao. Ayugue' na i hinasso-ku bai na'påra put ayu i media na klåsen estoria, ya bai na'tungo' i taotao put i estorian i mañaina-ta, yan i taotao-ta, yan i kutturå-ta. Pues ayugue' iyo-ku estorian tinituhon. No, si Yu'os ma'åse' yan ya-hu nai na un mensiona i siña guaha nai na sineto nai koneksion yan i techa, i tunådan, i bos, sort of, i pengngan i techa på'go, yan humahanao tåtte nai gi tiempo para i manansiånu nai na klåsen kostumbre para i tinaitai guihi na tiempo. And so, hunggan sa' fihu, sa' guaha nai, sa' buente un siesiente este lokkue', guaha gi tunådan ayu na klåsen Chamoru, na ti mismo ginen este na tiempo. Ti un huhungok nai gi este na tiempo, like, kalang espesiåt, kalang guaha presisu-ña ginen i åntetetes na tiempo. And so, maolek nai na un mensiona na. Taiguini na guaha bai sångan put ayu na håfa na hu hasso put ayu. I fine'nana na lålai na hu tuge' ayu Fakmåta. Meggai taotao i tungo' put Fakmåta. Ya hu tuge' påpa', ya guaha na biåhi. Bai nå'i agradesi ta'lo put si Filemor Palomo Aukan. Guiya i iyo-ku mentor put i manartista. Sa' i galleria nai guenao gi Chamorro Village, i sengsong Chamorro guenao gi Hagåtña. Duru ma hang out gue' guatu gi lugåt-ña. Ya meggai manartista manmahålom guenao. Ya ma kombida yu' para gupot para håfa. Ya duru kumuentos ham put i kuttura. Pues ayugue' nai nu hu tuge' påpa' fakmåta put eyu, ya humånao yu' yan hu sångan i lålai guatu para un, oh, ti manartista ha', manaktivista manhånao guatu ta'lo. Mankombida gue'. Pues i unu na taotao si Howard Hemsing, hu hånao guatu ya hu sångan i iyo-ku lålai guatu ya ilek-ña, ai, maila' ti lålai eyu, kulan poema ha'. Pues ha puti korason-hu put eyu sa' hu pega todu i ånti-hu gi påppet. Ya håfa ha sångan kulan na'totcha yu' gi korason-hu. Pues humålom yu' gi galleria ya duru hasso put eyu. Ilek-hu, håfa na taimanu na ilek-ña poema ti lålai? Håfa na ti ha hungok i mañaina-ta? Sa' hu hungok gi titanos-hu yan hu li'e' i mañaina-ta gi palåbras, gi sinangan hu tuge' påpa'. Pues gaige yu' nai guenao gi halom i galleria, pues guaha kosta gi lamasa, ya hu li'e' na guaha lepblo. Yan i lepblon i lisåyu, ilek-hu bai finatai. Bai ågang si Yu'os, kao siña ayuda yu', ya bai kuentusi ta'lo yan i mañaina-ta taimanu siña u na'fanu'i yu' håfa propiu, håfa hunggan magåhet. Ya ayugue' baba i ånti-hu, i matå-hu. Guaguaha taotao mantentågo' gi åntes gi Caribbean, right? I man African na taotao ma hålom, ma konne' guatu gi Caribbean. Ya hu hungok put eyi na relihon hunggan Katoliku, lao ha usa i iyon-ña statues, ya ha pega i Yu'os-ña hulo', i santos-ña hulo'. Lao ilek-ña para i manpale' para u na'tungo' na, ai, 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 hunggan hu tinaitai si Yu'os, lao ai magåhet i man African na Yu'os-ña ha hahasso. Pues siña hu guaguaha ni chålan i mañaina-ta gi halom i fanaitai i man Katoliku. Pues kumåti yu'. Sa' hu siente i mañaina-ta. Hunggan. Ya maolek nai na un mensiona ennao na historia sa' para taotao kalang hita nai ni i taotao ta hagas ta eksperiensia este i pinadesen makolonisa nai. Ennao na klåsen gi fino' Ingles cultural blending, pat hybridity, fihu masusesedi. Sa' hunggan, sa' esta mamåra i Chamoru manmumumu kontra i Españot, yan i kanai-ñiha, i higam, pat i achu'atupat. Pues, you know, debi di ma aksepta gi pupbliku este nai na imåhi, este na tinaitai, i gima'yu'os, lao para noskuåntos na henerasion ti ma aksepta gi korason-ñiha. Ma cho'gue sa' ma demanda, right? Ti siña ma sångan mungnga yu' guihi na tiempo. Pues, ma taitai, you know, ma tayuyuyute este na sånto lao gi minagåhet guaha otro gi hinasson-ñiha put håyi ma o'onra. Pues, gi tiempo humuhuyong nai na manmesklao i kuttura, i hinengge, i kostumbre. And so, hu agradesi nai na un mensiona enao na påtte sa' ma susesedi enao gi meggai na kuttura. Gi Latin America, gi Caribbean, kontodu, gi otro bandan Micronesia, Pasifiko, Filipinas, enao i sesso ma susedi nai na klåsen estoria. Magåhet, sa' ti enao na råsa i taotao Caribbean, taiguenao kontodu, i mañe'lu-ta guatu Mexico, taiguenao, kalan esta un hasso put i Day of the Dead, Dia de los Muertos. Hey, eyigue' nai nu hu hungok, lao ginen åntes na tiempo na ha chocho'gue put i relihon Katoliku, lao magåhet ginen i mañaina-ña enao guatu na lugåt. Pues eyigue' nai hu hasso, estague' bai na'ligao i maolek, i mås magåhet na tonåda. I tonåda ni mañaina-ta guini gi lisåyu. Pues ginen eyu na tiempo na ilek-hu, hu baba gi seta bai li'e' nai, bai hånao para i lisåyu na, ya-hu bai hånao para i lisåyu lao ti para bai ngångas i pugua' pat enao, ya-hu bai hungok i mañaina-ta. I hila' i mañaina-ta ma na'papapa' guatu para guåhu. Pues ha na'fufugo' yu'. Pues humånao tåtte guatu si Howard. Ya hu chagi ta'lo i poema-hu. Fakmåta! Woo! All right. Nihi ta fa'nu'i i taotao, no? Nu enao i Fakmåta na poema. Hunggan, hu hahasso i primet na biåhi nai na hu egga' este gi YouTube. Okay, wait. Nangga ya bai upload este. Ai, un råtu. All right, estague'. Ti mamågi i gai lågu. Fakmåta! Baba i matå-mu, nuhi taotao-mu, chule' i tektak-mu, yan i yiyok påkto-mu. Fakmåta! Atan i kinuhulo' atdao, nginge' i pao-ña i tasi. Kefpakgo' på'go na ha'åni. Fakmåta! Hasso i palao'an-mu, hasso i famagu'on-mu, hasso i lina'la'-mu, hasso i saina-mu. Fakmåta! Mungnga mamokkat falågu, mungnga ma'atan aligao, mungnga mapacha mandeni. Fakmåta! Hu guaiya hao, gaige yu' gi fi'on-mu, yanggen måtai yu', ti bai hu hånao, bai såga. Fakmåta! Oh, esta på'go nina'mongmong i korason-hu nu ayu, hu sesiente gi haga'-hu ennao i ånte-mu che'lu. So, pues, sangåni ham put fabot. Mås put este, taimanu ma fa'tinas este na video yan, you know, okay, put fabot. Bai hasso si Alex Muñoz, ya eyigue' gi guiya na ma fa'tinas este. Bueno, lao si Bert Sardoma, ginen Video Works, gi åntes guiya ti Chamoru gui' lao mapoksai Guam, ya kada biåhi gi politika, pat håfa gaige gi, ya manartista, photographer gui' nai, ya guaha bai sångan put eyu. Fine'nana, ilek-ña si Alex na ti ha hasso håfa i iyo-ku. Atan put todu i manaktivista yan i manartista gi video. Ya parehu yan guåhu, gaige gi para guiya nai, fine'nana na gaige yu' gi tåtte. Ti guåhu na bai annok ya pon usa i iyo-ku lålai. Atan sa' guaha otro taotao guenao, meggai taotao siña dumåndan pat pon fanlålai pat todu. Taiguenao guenao. Lao ha hungok i iyo-ku lålai. Sa' ilek-ña, dispensa eyi lao kao siña bai usa gi fo'na. Ti bai pega hao gi tåtte. Ilek-hu, hågu la'mon. Ti eyu na hu cho'gue lao yu' asi na hu hasso yu'. Pues, eyigue' na manannok gaige yu' gi video taiguenao. Lao ilek-ña si Alice na pon onra si Hulao. I manmaga'låhi si Hulao. Ya hu hungok put si Hulao, yan håfa cho'gue gi åntes, ilek-hu bai onra gui' yan bai cho'gue taiguenao i iyo-ku lålai put Fakmåta. Ya kada biåhi nu hu cho'gue i lålai put i taotao manmuyi, eyi na hu usa para i warrior, i taotao mumuyi. Sa' dupble i lålai. I kuentos, i sinangan para i taotao på'go, yan i sinangan para i mañaina-ta gi åntes. Pues, eyi, guaha bai sångan, guåhu nerd yu', ya eyi Marvel, håfa eyu ni universe, right? The omniverse, eyigue' para guåhu, right? There is time, i tiempo gi åntes yan i tiempo på'go, taiguini ha'. Pues para guåhu nai, bai na'tungo' i taotao på'go yan mo'na yan bai na'onra i mañaina-ta åntes. Pues eyigue' na hu cho'gue Fakmåta. Ya yanggen un taitai i lepblon historia para i mañaina-ta, i taotao, i ulitao, ilek-ña ha chocho'gue i lengguåhi manmatungo' yan ha sekretu na lengguåhi. Ya ti ma tungo' put eyu lao an yanggen hålom hao gi ulitao, ya mamapoksai gi ulitao, un tungo' put eyu na lengguåhi, segundo put i primet na lengguåhi. Pues, danche na siña un usa dos pat tres na lengguåhi na para un kuentusi yan i sengsong-mu, yan i otro taotao gi sanhiyong. Pues, eyigue' nu ilek-hu, wow, mamatungo' put eyu na siña guaha dupble pat tres na klåsen lengguåhi ha tutungo' para para un na'kuentusi yan i sengsong-ña yan i taotao gi sanhiyong. Yan i gipot ma li'e' gi tiempon Españot, ha tuge' påpa' MARI, MARI. Eyigue' na gi fino' English debate nai, para un na'hålom, yan para un na'kuentusi, yan para un sinangan. Pues eyigue' na hu hasso manmalåte' i mañaina-ta put lengguåhi. Kulan eyi taotao gi ansiånu gi Europe na bånda. Eyi i manåpaka na taotao na philosopher kumeke'ilek-ña. Ya put eyu na meggai na mensåhi gi iyo-ku lålai. Nisisita para un na'hungok pat taitai tres pat kuåttro na biåhi na para un na'tungo' put todu i mensåhi. Pues ayugue nai i håfa taimanu na u fa'tinas i lengguåhi yan i lålai. No, si Yu'os ma'åse', si Yu'os ma'åse' yan. Para hamyo ni ume'egga' sa' esta guaha comments para si Jay, gof yan-ñiha ennao i iyo-mu chant. Biba, hu li'e' biba, na'fugu, fakmåta, todu ennao siha. Hunggan, gof, hunggan, ai adai, hunggan, hu hahasso i primet na biåhi nai na hu egga' yu' gi YouTube, yan un otro biåhi nai si Alex Muñoz, måtto gi konferensia ya ha fa'nu'i i taotao manggaige guihi nai nu ayu. Yan hunggan, ha låbaba i hinasso-ku lokkue', sa' esta hu estutudia put todu este siha lao, you know, para ayu na tiempo, ennao muna'next level nai i kombetsasion nai put håfa siña ta cho'gue, yan i iyo-ta creativity. And so, ya-hu, gof ya-hu nai, taimanu un mensiona i Marvel Universe. Sa' meggai na guaha gi taotao-ta hinasson-ñiha nai, oh, todu este na mannuebu na kosas, manhinehekse hit nu ayu siha, este siha muna'gaga'gu i manhoben, you know, este siha muna'ti malago' i Chamoru na Chamoru. Lao, i problema nai na hunggan guaha, manhåhalom para i tano'-ta yan gi hinasso-ta siha. Lao i problema nai na ti ta e'eyak nai i leksion ginen i ma'pos na henerasion. Sa' para guåhu, atan i bidan-ñiha si Johnny Sablan, si i Charfauros Brothers, kontodu si Gus yan si Dol, yan todu ayu na danderu siha. Sa' esta manhåhalom kada diha meggai na dandan Ingles, kåntan Amerikånu, yan esta i taotao magalalåmok ayu gof sen yan-ñiha, pues, guaha danderu siha ilek-ñiha, well, yeah, hunggan. Esta, you know, tåya' market, tåya' industry para este na klåsen dandan, lao bai cho'gue ha'. Bai hu usa este na lengguåhi-hu, bai hu onra i mañaina-hu. Yan atan gi 1970s, dumångkolo este na industry. Ya pues gi 70s and 80s, you know, guaha like mås ki 100 na danderun Chamoru, guini giya Guåhan, gi CNMI, gi Sanlagu lokkue'. And so pues, un na'hahasso hit nai na todu este mannuebu na kosas, hunggan, like, ti ayu kumekeilek-ña na, oh, este i manhoben på'go ti siña ma tungo' håyi siha, sa' ma e'egga' Netflix, ma e'egga' YouTube. Lao, taimanu na para ta chule' ayu na kosas modetno, ayu na nuebu na kosas, ya taimanu na para ta na'la'Chamoru ayu siha. Taimanu na para ta so'mok i Chamoru gi ayu na klåsen media. And so, gof ya-hu nai este na kombetsasion. Sa', you know, sa' anggen un atan tåtte, ti ennao kumekeilek-ña nai na malago' humånao tåtte para ayu na tiempo, lao siña un usa i espiritun ayu na tiempo. Sa' siña ta usa ayu para ta na'lametgot nai i taotao guini på'go. Okay, hunggan, hunggan. Lao, nihi ta kontinua nai para i otro nai na lalai-mu, hunggan. And so, malago' yu' nai na bai hungok mås put taimanu sa' este buente, ya-hu i lalai para si Harel, lao i mås ya-hu para si Pat Ayuyu. Sen ya-hu ayu. And so, malago' yu' tumungo' put i tinituhon-ña ennao na lalai. Gi åntes di put i, si Roman, i taotao Fakkai, right? Roman de la Cruz. Guaha gi put-ña i Fury gi åntes. Ya gaige ha' gi universidåt, you know, UOG. Ya ilek-ña ya-ña na para u na'tutuhon i mumu yan bai para u na'usa i lålai para para u na'tutuhon. Ya guaha bai sångan put ayu, meggai siha gi titanos-hu, gi hinasso-ku na ti gof ya-hu na bai cho'gue. Ti gof ya-hu na bai cho'gue gi fine'nana. Ayugue' ni hinasso-ku sa' Ekua' kao un hasso put Metallica? Atan, ekungok yu', este na danderos nai, guaha iyo-ña tonåda. Ya ha tulaika ya anai gi fino' English mainstream gui'. Ya duru ha sångan i taotao, i iyo-ña fans na man sell out, right? Pues ayugue' para guåhu nai, ti gof ya-hu na bai cho'gue sa' siña siempre i taotao-ta para un sangåni yu' na, o para un a'egga' hao, para un iyo-mu, para un tungo' hao put eyu, para un annok hao ha'. Ti para un tungo' i lengguahi-ta, ti para un tungo' put i kuttura. Para hågu ha'. Pues ayugue' nai, para guåhu ti hu na'bånsa mo'na, chaddek sa' ilek-hu, ekua' kao magåhet håfa bai cho'gue taiguini. Pues ilek-ña, guaha ga'chong-hu ilek-ña, håfa ilek-ña si Roman, håfa meggai taotao na para un kombida guatu? Ilek-hu, ha? Ilek-ña, håfa i siya guenao gi sanhalom i Field House? Håfa kuånto? Ilek-hu ti tungo'. Ilek-ña meggai, no? Ilek-hu hunggan. Pues ayugue' na hu tulaika i hinasso-ku. Ilek-hu bai cho'gue sa' meggai taotao na para un hungok. Yanggen guaha taotao para un sångan na sell out yu', put håfa, bai cho'gue ha'. Pues hu cho'gue. Pues hu cho'gue. Yan guaguaha, ma lingu eyu na lålai i video. Lao guaguaha hu nå'i hao. Ya unu, pues ayugue' nai gi eyu na tiempo hu cho'gue. Pues ilek-ña si Roman, para un hånao si Pat para pumumu guatu Chapan. Ya ha nisisita lålai na para un magof gue' guatu. Right? Ilek-ña, ya-ña na bai para un dandan gue', fine'nana para un hålom gi ring. Ilek-hu, pues ayugue' na bai cho'gue. Pues, maolek yu', suette yu'. Sa' put i apiyidå-ña Ayuyu. Hunggan, oh man. Pues, sen u ma ayu. Sen u ma ayu nai. Yeah, ma ayu nai, yan guiya ya håfa chocho'gue gi halom i ring nai. Yan i ånti-ña. Ayugue' nai hu cho'gue ilek-hu, suette yu' mañaina-hu na un nå'i yu' taiguini. Pues, okay, nihi ta na'egga', nihi ta na'egga' ya ta, pues siña un continue. Okay, nangga, nå'i yu' un råtu ya. Chamle' matå-hu, i manfayi na taotao, i mantaimañan na taotao, i mañaina-mu, i manmagas gi matingan, i mañaina-mu, ma håtsa gi mata', mañaina-mu. Oh, wait, dispensa yu', wait, ti hu ma'annok i video. Nangga, bai chagi este ta'lo. Meggai na technical kumbalache guini, dispensa yu'. Okay, wait, here. Nihi ta chagi este ta'lo. Si Mark Zuckerberg nai malago' guini salåpe'-ña. Malago' guini salåpe'-ña. Okay, wait, here. Bai chagi gi este na bånda. Chamle' matå-hu, i manfayi na taotao, i mantaimañan na taotao, i mañaina-mu, i manmagas gi matingan, i mañaina-mu, ma håtsa gi mataga', i mañaina-mu, ha li'e' hao på'go. Ma tungo' i mañaina-mu, metgot i sanhalom-mu. Mumomong i hågan i mañaina-mu gi taotao-mu. Hågu, Lai i manmaga'låhi. Mungnga maleffa i ayuyu. Malåsas i puno' gi niyok. Ginen i kannai-ñiha, fa'nu'i i taotao lågu siha. Metgot hao. Fa'om! Fa'om! Woo! Wow, atan ennao matatnga na sell out na taotao. Woo! Oh, man, nina'fufugon yu' nu ennao, wow. Okay, continue, put fabot, sangåni ham mås put este, sa' hu gof gogos este. Pues ayugue na kada biåhi guaha taotao ha faisen yu' kao siña hu fa'tinas lålai para guiya, ya kada biåhi hu faisen gui' kada kuestion put håfa, put i kostumbre-ña nai, yan i ånte-ña. Pues hu hungok na guaha, kada biåhi ya-ña ha usa i sinangan fa'om. Pues hu hasso para ayu ilek-hu bai pumåra i uttimo, bai sångan fa'om. Ya ayugue i mensåhi para si Pat. Fa'om i taotao. Lao yan ayu na tiempo, ilek-ña, hu faisen ta'lo, håfa na programa taiguini, i programan-mumu, huyong, kuånto na taotao na para un li'e' ya hungok este. Ilek-ña 4 million people. Yanggen guaha taotao ya-ña si Pat Ayuyu, siña siempre ha tungo' put i kutturå-ña. Guaha, gi ayu na tiempo, ma fana'an si Pat gi i taotao Japan, Zuzu, Zuzu. Ya guaha taotao Japanese ta'lo ilek-ña, ai, si Tyson, Tyson taotao Luta. Ya ilek-ña pawero i fasu-ña yan si Tyson. Kontodu i ta'an-ña. Pues ayugue na hu hasso bai na'tulaika ayu, ya-hu na bai tulaika ayu na para un tungo' put fa'om, kini Zuzu pat Tyson. Ginen månu este na taotao, taotao Luta, taotao Marianas. Pues ayugue na hu cho'gue. Biba ya ya-hu umusa ennao nai para i klas-hu fino' CHamoru gi Zoom. Sa' gi ennao nai i tinige'-mu, guenao, un na'daña' i, you know, i lengguåhi yan i kuttura. Sa', you know, anggen ta hasso tåtte, you know, håfa i metaphors, cultural metaphors, ni buente presisu pat båli nai para i taotao-ta åntes. Sa' atan taimanu nai i CHamoru-ta manguekuentos på'go fihu ma u'usa i metaphors ginen otro kuttura, otro bånda nai, idioms, sayings, you know, like taiguenao, like, "You better run for the border." Hey, håfa na border? Maolekña na bai fa'lågu i matingan pat i rubentasion, right? And so, you know, esta ta u'usa esta manpåyon hit nu ayu siha. Lao anggen ta hasso tåtte, kao siña ta imahina nai taimanu i manmofo'na-ta, taimanu manguentos. Håfa na metaphors ma u'usa para bai sångan nai na este na taotao sen metgot. Este na taotao sen mataknga. Ya gof maolek na ennao para guåhu i ayuyu. Sa' i ayuyu kalang dikike' lao peligrosu lokkue'. Siña ha åkka' hao, ya siña ha chule'. Anggen un offend nai i ayuyu, siña ha chule' i kalulot-mu. Hunggan, bai kastiga hao taiguini, låhi, bai chule' ennao i kalulot-mu. And so, Siempre ennao gof maolek sa' anggen ta hasso tåtte nai i lehende siha para i taotao-ta, taiguihi i estoriå-ña si Gådao. Taimanu na si Gådao ha fatta nai i minetgot-ña. I niyok, i trongkon niyok, yan i niyok ha' taimanu ha puta i niyok. And so, gof ya-hu ennao, gof ya-hu ennao taimanu un usa i Gi todu i låhi na mamahånao guatu Luta sa' put i tatå-ña na para un hånao guatu. Sa' må'ñao gue'. Hunggan, hunggan. And so, hunggan, un nå'i yu' nu link sa' esta 20 minutos tetehnan nai gi kombetsasion-ta på'go. Un nå'i yu' link para este na BBC na podcast. Ya kao siña un introduce este ya pues siña ta ekungok. Hunggan. Guaha taotao producer guatu gi BBC gi England. Ha ågang yu'. Guaha meggai agradesimiento na bai hånao huyong para si Craig. Ya giya profesor guatu UH, giya Hawaii, ya meggai poema, ya lepblon poema. Guiya, kada biåhi taotao ha faisen gue' put i manatista ni lengguåhi, ha kombida yu' pat ilek-ña, hånao ya un faisen si este taotao si Jay, kao siña un cho'gue. Pues, eyigue' nai, eyi taotao ha espiåyi yu', ilek-ña, kao siña un nå'i ham ta'lo put poema pat lålai. Pues hu nå'i gue', pues ha faisen kuestion-ña. Parehu ha' yan Alex, ya ti ilek-ña, didide' ha' bai faisen hao, ya didide' ha' bai na'hålom gi iyo-ña programa. Lao åntes ha kuentusi yu', ha tulaika ya ha nå'i yu' iyo-ku dikike', hunggan dikike' lao meggaiña kini para un gaige yu' gi tatten i programa. Kulan eyi background music, taiguenao na para un cho'gue. Ya ilek-ña, bai na'annok hao. Lao ti gof ya-hu sa' hu nå'i hao ennao lao yanggen un hungok, siña ilek-mu, håfa na kuentusi kalan si Captain Kirk? Why do you always sound taiguenao? You know? Sa' ha na'chachak i boisa-ku, i sinangån-ku. Oh, okay. Oh, maolek ennao sa', you know, para guåhu, ya-hu Star Trek, para guåhu i hu fana'an yu' hinanao na estreyas, Star Trek, no? Ya pues, ya-hu chumo'gue i accents para, you know, nerd franchises gi fino' CHamoru. So, gof ya-ñiha i famagu'on-hu nai kada hu cho'gue ayu si, bai cho'gue si Captain Picard taiguihi, si Spock. So, malago' yu' humungok i iyo-mu impression i inada'-mu nai para si Captain Kirk. Hunggan. Okay, ni ta ekungok ya pues siña un sangåni ham mås put este. And I guess that is just hardly surprising because we are mammals ourselves, and indeed mammals under threat. Communities living on the many islands in the Pacific Ocean, for example, are at grave risk from rising sea levels. But actually, indigenous populations there have long faced an existential threat of another kind, too. Jay Baza Pascua is a poet and a chanter from Guam in the Mariana Islands, and he's one of 72,000 Chamorro people who are spread across the archipelago. We continue to see erosion, erosion of our land, erosion of our culture. The United States governed us through the U.S. Navy, and they sent out an edict in 1922 that said we as a people could not speak our native language in public. That has been the biggest impact to our culture. I chant in a language that my contemporary Chamorro people do not speak. I want us to investigate it, bring it back. It came to me personally when somebody said, "Hey, why don't you create a chant yourself? Why don't you see what that sounds like?" And when I brought it to a friend of mine, I recited it, and he said, "No, that doesn't sound like a chant at all. It just sounds like regular poetry." And I sat, head hung low, felt defeated. And in front of me were these Catholic prayer booklets that I've seen all my life as a child growing up. And I had to say a prayer. And I opened it up, and there it was in my face, staring at me. We have prayers that emulates the sound of our ancestors. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. It just blew my mind. It brought tears to my eyes because I heard my ancestors. And the power of that is what I try to convey to other Chamorros. We, as a native people, have more power than we think. Everybody that lives in the Pacific, lives in the Mariana Islands, we need to be stewards of our culture and of our environment so that there are islands to continue to call home in the future. And there are things that we can celebrate as a people in our culture in the future for generations to come. And we have to do it now. So there it is again, the power of letting a living being just be heard in its own voice. It's just so frustrating that an idea that simple has to battle so hard. Witnessing Jay's emotional reaction to hearing his ancestors does make me wonder what future generations will make of us. I mean, will they still be using animals to narrate stories about this era of extinction? And where in the world will humans be when telling these tales? I'm going to leave it to Jay to finish with a chant that he wrote especially for this episode. His recurring call here translates as, "I have a feeling of dread." And he intones that whilst describing waves falling heavily on sand, dark, foreboding clouds, and turtles heading out to sea. This is his way of using sound to draw attention to the plight of humans and to persuade us to change our ways. Manhålang yu', makkat gof ågang i na'pok gi unai. Manhålang yu', homhom yan chata'åni mapagåhes. Manhålang yu', gaige i tottot gi chonchon, ululu' gi tinanom. Manhålang yu', manlågu gi matingan i hagan. Manhålang yu', ti måtto i guihan gaga. Manhålang yu', manli'on na manchinathasso i taotao-ta, tulaika i lina'la'-miyu. Manhålang yu'. Oh, wow. Gef på'go ennao. Hunggan. Wow. And so, hunggan. Put fabot, continue, sangåni ham mås put ennao sa', yeah, ya-hu håfa ilek-ña i host nai para ennao na podcast. You know, guaha bos para todu. Lao atan este estorian kolonisa, imperialism, yan un dångkolo na påtte gi ayu na klåsen malabida nai na ma ketulaika i bos para todu. Ma kechura i posision todu i tano' siha, ma kesaki håfa båli nai ginen ayu na tåno'. Lao, yan ayu nai, yeah, ayu yumamak nai i inachilong nai i balansia nai gi i tano' yan i taotao. And so, hunggan, sangåni ham mås nai put este, sa' ya-hu este na kombetsasion. Guaha tungo', guaha che'lu, ilek-ña, maolek ennao na podcast, lao håfa na gaige i Manchamoru yan i Mangåga' siha gi ennao na podcast. But åntes na hu cho'gue iyo-ku lålai, puru Mangåga' ha hahasso put i tano' nai, håfa guaha guaha na huyong manafekta put i puru todu, håfa ayu, binenu gi sanhalom i tasi yan i tano'. Pues ilek-ña, pues ilek-hu, ai, hunggan siña un hasso put i binenu siña un li'e', lao håfa i binenu ti siña un li'e' manannok. I binenu mankolonista na pon afekta ya pon puno' i taotao taiguenao. Pon puno' i hila'-ña, i kutturå-ña, i lina'lå'-ña. Pues ayugue' na hu cho'gue taiguenao. Ya gi bandan i taotao na mamasångan ni ayu na lålai, para pon tungo' i taotao, ha siente este håfa guaha gi mamaila' ya ti tungo' magåhet kao maolek, pat pon puno' yu', lao ha siente ti gof maolek na håfa bidå-ña, ya håfa manafekta ni gi guiya, i entalo' yan todu. Pues ayugue' na hu fa'tinas taiguenao. I iyo-ña, i feeling of dread. Ya guaha taotao, pon faisen yu' put ayu na sinangan. Sa' siña un hasso put i sinangan Mahålang. Ya yanggen, ayugue' na hu estudia kada biahi. Ayu gi fino' English, etymology, gi sinangan. Yanggen un na, håfa ayu, un atan ta'lo, manhålang. Ayugue' nu un siente na guaha taotao gi sanhiyong na taigue gi fi'on-mu. Lao håfa mohon gi åntes, håfa i siente-ña i maninatan na pon huyong i siniente-ña guenao gi sinangan, håfa guenao gi sanhalom. Ya guaha otro na taotao ilek-ña, maila' tåddong hao. Tåddong gi hinasso-mu. Ti bai atan, ti bai hungok i sinangan, ya bai na'påtte huyong todu. Todu, todu didide' ha' ni A pat E, taiguenao. No, guåhu cho'gue. Guåhu cho'gue. Maolek enao hunggan sa', hunggan, you know, para todu i taotao ni ma tungo' ya ma u'usa i fino' CHamoru, kada lengguåhi guaha meggai na bibenda, layers nai. Ya hunggan, so, para i meggaiña na taotao ma u'usa enao na palåbra mahålang, ya enao kumeke'ilek-ña lonely gi fino' Ingles, homesick, you know, ai mahålang yu' nu hågu, fihu nai ume-text ham nai yan i nobiå-hu, mahålang yu' nu hågu, no? Lao, dinanche hao nai na yanggen un atan i hale' na palåbra hålang, mås kumeke'ilek-ña enao na palåbra, yan mås added guaha na biahi. Sa' enao hunggan, hu konfotme hao na enao kalang un ansiånu nai na påtte gi lengguahi-ta, na yanggen inikak hao ni siniente-mu. So, hålang, mahålang, parehu yan å'ñao, kumeke'ilek-ña nai na un åña un taotao, un ikak i taotao, pues ma'å'ñao, humuyong-ña afraid, pues inikak hao ni siniente, ya pues humuyong i descriptor. So pues hunggan hu gof konfotme nai na enao buente i hale'-ña, you know, ginen i palåbra. Lao gi tiempo, you know, matulailai-ka, lao maolek nai na ta na'hasso i taotao put este sa', you know, hunggan siña ta usa på'go, si siña un usa mahålang para i nobiu-mu, i nobiå-mu, hunggan maolek ha', lao nihi ta hasso tåtte lokkue' para este i mås, sort of, i mås åmko' nai na ma'usa-ña i palåbra. Okay. Hunggan. Taiguenao nu put i hu hasso put todu gi taotao ni mantakkilo' na klas, i cast gi fino' English, right? I manåchang, i manacha'ot yan i manmatao. Ya para guåhu, todu pon estudia put eyu, but guaha bai sångan put håfa gi hinasso-ku. I mañaina-ta hasso, ya-ña pon ha tungo' i taotao, i mantatpapa' na taotao, håyi mås rai, håyi mås takkilo'. Yan duru ha chocho'gue todu, pues, kada biahi ilek-ña li'e', atan ham, sa' hami i mantakkilo'. Hu li'e' komu un hålom yan låhi hao. Right? Dikike' un humuyong ya tao hao. Pues, kada råsa gi eyu na tiempo, manggugupot ya pon li'e' i låhi mantulaika para tao. Hu li'e' tao. Yanggen un baba todu, ayugue' hu li'e' tao. I matao, cha'-muli'e' matao. Mungnga ma atan yu' gi matå-hu. Cha'-muli'e' matao. Pues ayugue' Chamuli, Chamorri, Chamoru. Cha'-muli'e'. I debate siha guenao gi åntes, mali'e', manli'e'. Ni ta li'e' håyi guini mås maolek gi hila'-ña, gi sinangån-ña. Håyi mames gi hila'-ña. Ni ta li'e', manli'e' i taotao håyi. Mali'e'. Puru siha eyu li'e'. Eyu siha ni mantakkilo' na taotao, ya-ña pon ha tungo' i taotao håyi gue' mås takkilo' gi eyu na tiempo. Pues, ayugue' nai. Oh, sigi, konsigi. Yeah, komu un hahasso nai, yan un estudia eyi i hale' nai, huyong, li'e', mali'e', hu li'e' tao, cha'-muli'e' matao, siña un ålok, ya-ña pon ha tungo' i taotao håyi mås takkilo'. Si Yu'os ma'åse', si Yu'os ma'åse' che'lu, hunggan, ya-hu kada nai na kumbetsasion hit nai sa' un sangåni yu' nai mås put i iyo-mu theories nai, put i lengguahi-ta, i kutturå-ta, kololo'ña gi i ansiånu na tiempo, ya esta mamakpo' nai i tiempo-ta guini på'go lao ya-hu nai na bai nå'i hao este na chansa nai, yanggen malago' humuchom nai, humuchom i sinangån-mu, gi fino' Ingles, i uttimo nai na sinangan. Para i taotao ni ume'egga' put hågu yan i, you know, i lalai-mu, pat maseha håyi, pat maseha håfa, hågu la'mon. Para guåhu yan i taotao ni ma e'egga' este, ti hoben yu' esta, lao håyi guenao huyong siña un hungok este yan hoben hao. Kontodu guåhu, kontodu i taotao ni manåmko', siña un hahasso put i mañaina-ta, yan i hila'-mu, i lengguahi-mu, nihi ta na'abånsa mo'na, ini na sakman, i sakman i Manchamoru. Mungnga ma må'ñao hamyo guenao huyong na ai esta ma'pos i orå-hu, po'lo yan otro taotao na pon cho'gue. Yanggen ti hågu, håyi? Nihi ta hånao mo'na taiguenao. Hami. Hunggan. Ai, si Yu'os ma'åse'. Si Yu'os ma'åse'. All right. Para hamyo ni ume'egga' yan ume'ekungok, meggai na si Yu'os ma'åse' nu hamyo todus, in gef agradesi hamyo ya todu i sinapotten-miyu guini gi Fanachu, yan para si Jay, si Yu'os ma'åse' put i bisitå-mu guini på'go. Enao ha', este i finakpo' para este na episode Fanachu. Adios, esta ki manali'e' hit ta'lo.